السلام عليكم. بما انكم قلتوا ان الطريقه ديال الواتساب ماشي هي هذه ما كتفهموا فيها والو، بغيت نجرب هذه الطريقه كي غتكون. المهم اليوم غادي ندوزو لو ديرني جور دان كونداني، يعني غادي نبداو في لي ليسون ديال لو ديرني جور. On va commencer d'abord par le schéma narratif. Le schéma narratif, كما كتعرفوا toujours, et se compose de 5 étapes principales. Première chose, la situation initiale, puis l'élément perturbateur, après on a les péripéties et le dénouement, puis la situation finale. D'accord? Alors, le dénouement et la situation finale, c'est la même chose. Très bien. On va commencer d'abord pour la situation initiale du dernier jour. On a le personnage narrateur menait une vie heureuse avec sa famille, sa fille Marie, sa femme et sa mère jusqu'au jour du crime qui a bouleversé sa vie. هنا la situation initiale كملاحظة أنها ما مذكورش في le dernier jour. Donc هنايا كنعرفوا هاد la situation initiale à travers un retour en arrière ou bien un flashback. D'accord? Puis on a la situation initiale, le personnage narrateur اللي هو le condamné à mort عايش حياة اللي هي heureuse سعيدة بخير وعلى خير avec sa famille, sa fille Marie et sa femme et sa mère. Sa mère عندها 64 عام jusqu'au jour du crime qui a bouleversé sa vie. يعني حتى النهار ديال هذيك الجريمة يبدلت لي حياته. D'accord? هنا كاينه نوتابيلي ملاحظة. Le récit commence in medias res. هاد in medias res غادي نديروها en jaune. Pourquoi? هاد in medias res كتعني ان الريسي ديالنا بدا بواحد الطريقه اللي ما فيهاش فلو ليسباس، ما فيهاش لو طون، ما فيها حتى شي حاجه. in medias res ça veut dire directement. Il a commencé directement le récit. يعني ما بداش انه وصف لينا المكان ليسباس و لو طون و لي بيرسوناج. بدا كما قلنا بلا حيد لينا ديك لا سيتوياسيون انيسيال اللي فيها ليكيليبر. هذه هي in medias res. C'est-à-dire le moment où l'action est déjà engagée. يعني من بدينا من le chapitre 1 دخلنا l'action. Puis le plus important est la contestation de la peine de mort. يعني علاش l'auteur Victor Hugo il a choisi ce type d'incipit. Il a choisi ce type d'incipit يعني هذه البدايه اختارها تكون هكا. علاش؟ حنا باش ان لو ليكتور يركز لينا على هذه la contestation de la peine de mort. يعني اننا خاصنا ديريكت ندخلو في هذيك الاجواء ديال la peine de mort. D'accord? L'auteur fait ellipse يعني الحذف. في ellipse de cette situation initiale il passe directement au fait. يعني حيد هذوك لا سيتوياسيون انيسيال اللي هي مميله فيها لي ديسكريبسيون كما كتعرفوا في اوشون في لا بوطا ميرفي حتى هي شفتوها فيها ديسكريبسيون ويتو داك لا مونوتوني حيدها كامله و ديريكتومون il passe au fait اللي هما لي زيفينمون ولا الاحداث. toutefois ça veut dire cependant il nous est facile de déduire cette situation initiale à travers les flashbacks. يعني مع انه داز ديريكتومون لاكسيون ولكن حنا كليكتور اون بو ديدوير يعني نقدروا نستخلصوا هاد لا سيتوياسيون انيسيال اترافير لي فلاش باك. كما قلت لكم غادي يرجع لي بينا اللور، كل مره غادي يرجع بينا اللور يعاود لنا على حياته كيفاش كانت قبل ما يرتكب هاد الجريمه هذه هي لا سيتوياسيون انيسيال. puis l'élément perturbateur اللي هو il va déclencher l'histoire ou bien c'est l'élément de changement ou bien de perturbation. On a le meurtre كما قلت لكم ماشي هو الموت، ماشي هي لا مort. le meurtre هو القتل. le meurtre commis par le narrateur personnage اللي هو غادي يديرو لو ناراتور بيرسوناج. ديك القتل ديك جريمه القتل اللي غادي يديرها هي اللي غادي ديكلونشي ليستوار. puis on a les péripéties هما لونسومبل ديال الاحداث كاملين اللي غادي يتبعوا داك ليليمون بيرتورباتور ومن خلال هاد لي بيريبيسي كيكونوا دي زيبروف اللي غادي يواجههم داك لو كونداني ا مور باش انه يحل هذاك المشكل اللي وقع فيه اللي هو لا كونداناسيون ا مور ويحاول انه يبين البراءه ديالو. لو جوجمون عندنا بعدا لو جوجمون اولا دي كونداني ا مور اللي كاينه في الانسيبيت راه كتانونسي لو جوجمون كما قلت لكم لا سونطونس ديال لو جوج. puis on a l'emprisonnement
il y a c'est juste puis la condamnation à la peine de mort puis recherche du condamné d'une solution pour préserver sa vie. هنا غادي يقلب على les solutions ولا الحلول باش انه يحافظ على حياته باش ما يعدموش. من هنا غادي يصيفط هذيك الرساله اللي قلت لكم لو بريزيدون غادي يطلب منه العفو. D'accord, la grâce. On a le dénouement. Le dénouement, on a la situation finale, c'est la même chose. Il n'y a pas de dénouement. Dans l'histoire, qui m'a dit qu'on m'a dit un dénouement. Le condamné garde espoir jusqu'à quelques moments avant l'exécution. Et il va garder l'espoir. Ça veut dire غادي يبقى يحافظ على هذاك الامل اللي عنده غادي يبقى محافظ عليه يعني غادي يولي عنده امل حتى لا dernière minute de sa vie avant l'exécution يعني قبل ما يعدمو. mais à ce moment-là les bourreaux préparent l'exécution يعني في هذا الوقت هذا باش هو باقي محافظ على الامل ديالو كيتسنى ان شي واحد يجي يعتقو. les bourreaux اللي هما الجلادين préparent l'exécution يعني كيوجدوا l'exécution الإعدام. C'est une clausule هي comment dirais-je بحال قلتي ختام واحد الختام ouverte ختام ديال واحد l'œuvre اللي هي ouverte كما قلت لكم فيكتور هيغو il a choisi de laisser la situation finale ouverte au lecteur باش هو imaginer au lecteur d'imaginer la fin puisque pour l'auteur ce qui compte c'est la dénonciation de l'horrible peine de mort. يعني غادي يخليها فيكتور هيغو محلوله حيت الاهم دارو يعني الاهم داكشي اللي مهم انه يدينونسي صافي يحتج على هاد لا سيتوياسيون هادي اللي هي لا بين دو مور. داكور. Puis on a la situation finale, c'est la même chose que le dénouement. L'auteur a fait l'ellipse de la situation finale يعني حذف حتى la situation finale كيما حذف la situation initiale la situation finale حتى هي حذفها pour amener le lecteur à réfléchir. Ça veut dire pour nous amener à réfléchir sur la suite. Et nous imaginons la suite d'Yana. Pour les personnes qui sont avec ou là pour la peine de mort, ils vont imaginer une suite dans laquelle le personnage condamné va être exécuté. Amma les Ouma, ils sont contre la peine de mort, ils vont imaginer une suite dont le personnage principal va avoir la grâce. D'accord? يعني غادي يكون عنده العفو ما غاديش يعدمو. داكوغ يعني خلاها جوج ديال الاراء اللي هما كانوا في هذاك الوقت اللي كانوا كيبارطاجيوهم الناس في هذاك الوقت. اللي خاصنا نعرفو بالنسبه لهذا لو ديرني جور دان كونداني ولا لو شيما ناراتيف ديالو بلي ان هاد لي زيتاب ils sont pas respectés tel qu'il est. هاد لي زيتاب كاملين هادو يعني ماشي ستاتيك ils sont pas respectés يعني ما محترمينهمش كما هما. كاين ان فا اي فيان بعد المرات كيرجع ليليمون بيرتورباتور بعد المرات كيرجع لي بيربيسي بوي لو dénouement va le laisser à la fin بوي غادي يرجع عاوتاني situation initiale. Donc on a un va-et-vient. D'accord. Alors c'est tout pour le dernier jour d'un condamné. J'espère que vous avez compris un petit peu concernant le schéma narratif et au revoir.